Käsän nädalavaihetus. Mä alustan uuden vlogiga. Mun pitää olla näin mukin, missä saa, sest et me ei ole yhtäkin plaani, aga mä olen hetkellä sillä mõtteviisiga, et kui mä en filmi, siis mä ei saagi vlogit tehdä. Niin et mä lihtsalt filmin ja me näemme koos, missä sellaista saa. Kes sä tahatkaan tulla sillä? Kyllä. Hei! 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 Noin päin? Noin päin. Või sa oled tibulinnu? Tibulinnu. Või sa oled šakal? Šakal. Või sa oled šuslik? Šuslik. Või kas sa oled hoopi pätt? Pätt. Pätt. Väike muna. Väike muna. Väike muna. Aja, ei taha muna. Meil on igal juhul praegu ahi sooja pandud. Just sai valmis. Kohe lükkame vanilja ja soojakesed ahju. Kurvi. Mis on see? Kurvid. Panen kohe soojakesed ahju. Saame natuke näksida soojakesi. Mul tuli soojakeste isu. Peelis hakka mõne saaja. Nii et paneme need ahju. Ja meil on lihtsalt siuke vaikne nädalavahetus. Teed! Paneme saiad ahju. Saia. Ahju. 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 Teeme nii. En mä katsu piisää, sest ahi on ui kui kuum. Lükka. Lükka tasakesi lükka. Aps, super. Kas sul on kinnas? Kinnas. Kinnas. Istud. No ema aitab. No nii. Vaata, et sai kukkuu kallisti kulina. Saiad peaks olema valmis. Kultsed. Keerame ilusti kõik kinni. Enne kui unustame. No nii. Valmis! Nüüd peavad lihtsalt jahtuma. Saiakesed said valmis. Mina nosin enda oma. Veli nosib enda oma. Tal on siin teine ka valmis pandud. Ma lihtsalt ei annud talle kohe kahte kätte. Nii et väike snäki paus. Teeme muud adakad puhtaks. Kremitame. Ma eelmised adakaga vähemalt tegin nii. Et iga korda me kreemitamist tasakesi siis majapidamispaberi ja sooja või noh leige veega nagu puhtaks. Teine ka. Lihtsalt niimoodi tasakesi puhtaks tõmmata. Ühesõnaga ja siis Pepanteen plussi. Näitin teda korvide Pepanteen plussi peale panna. See on põletiku vastane, sellepärast soovitatakse siis Pepanteen plussi, mitte tavalist. Ja siis peale peaks määrima õhukese kihi, ehk siis kreemi kulub tegelikult mega vähe. Nii et võtan selle kampsoni ära. Ja siis lihtsalt tasakesi kreemitad seda. Nii palju kui mina tean, siis kreemitada soovitatakse 2-3 korda päevas. Hommikul kui ärkad, õhtul kui magama lähed ja alguses võib isegi ka 3 korda, et lõunal ka. Ja kui see üks hetk nagu kooruma peaks hakkama ja rohkem kuivaks muutub, siis võib ka rohkem kreemitada, et nagu vastavalt vajadusele sisuliselt. Nii et ma hetkel kreemitan 3 korda, hommikul värkan, lõunal enne peili und ja õhtul enne, kui ma magama lähen. See on nagu täitsa piisav vähemalt hetkel
iduna ma küll rohkem, natuke ei puudu, rohkem vajadust selle kreemitamise üle. Mulle täiega meeldib see ingli tiib, mis siin ühel, kuidas ma näitan, mis siia lille peale sai. See oli mu tätoveerija idee, seal alguses oli lihtsalt leht ja suht viimasel hetkel ta nagu mõtles, et äkki teeks sinna tiiva ja honestly ma olen nii õnnelik, et tal see idee tuli, see nagu tõmbab selle tätoveeringu nagu nii-öelda kokku või nagu teeb selle nagu veel paremaks. Nagu mul oleks ilma tiivatega ilmselgelt meeldinud, alguses ei olnud küll see plaan sinna mingit nagu tiiba panna. Aga see on imeline, et sa saad oota. Pärast seda, kui ma ära kreemitan, siis ma üritan mitte kohe kampsuni peale panna, vaid ma üritan lasta selle kreemil päriselt nagu... Seda kreemi! Üritan, palun, lasta selle veid sisse imeldust, kui ma kampsuni peale panen, see hakkab kohe vastu käima. Ja ega see vastu käimine üleüldiselt väga mõnus ei ole, ikkagi suhtsuksed lahtised haavad, et ta on ikkagi valus ja tundlik. Kui vastu käia, nii et üritan praegu ilma kampsunit olla, hommikul oli lihtsalt veits jahe, aga nüüd ma jäin teed, nüüd tuli soe tagasi sisse. Ja enam pole vaja kampsunit. Seda kala. Mis kala? Seda kala. Mis kala? Mul ei ole siin kala. Ma räägin teiega nii kaua hiljalt juttu, kui ma panen meie pesud kuivama. Täna on laupäev. Täna on vist 9. ja sest eile oli naistepäev. Ja ma sain just täna aru või nagu jõudis just kohale, et mul on täpselt 2 nädala pärast sünnipäev. Ja täpselt 0 nagu sünnipäeva tunnet või sünnipäeva tahet või kuidas seda nüüd siis nagu seletada. Ma lihtsalt lootsin, et selle aasta sünnipäev tuleb vähe õnnelikum või siuke rõõmsameelsem, et mul nagu on mida tähistada nii-öelda. Mul on nagu mingisugune midagi positiivset, eks ole? Palun ärge saage must kuidagi valesti aru ja ärge arvake, et ma olen peili unustanud. Ma armastan peilit väga ja ta on mulle meeletult kallis. Ta toob mulle igapäevaselt nii palju rõõmu. Aga samas ärge unustage ka seda, et me oleme 2 beebit kaotanud ja see valu ei kao ka kuskile. Nii et jah, meil on peili ja ma olen nii õnnelik ja tänulik, et ta meil on. Aga samamoodi on kurbus. Sest et... Pärast seda, mis Lunaga juhtus ja mis 3. beebiga juhtus. Noh, ei ole seda nagu liiga suurt rõõmu hetkel kuskilt välja võluda. Ja kui see Luna siia juhtus, siis ausalt ma nagu väga lootsin, et enda sünnipäevaks mul kasvab kõhus uus beebi, sest et Luna sünnist /surmast on selleks hetkeks möödas napilt üle 6 kuu. Eile oligi siis täpselt 6 kuud ja mul on 2 nädala pärast sünnipäev. Seega ma lootsin, et 6 kuud on nagu siuke realistlik aeg nii-öelda, mida ma nagu lubasin, nagu ma lubasin endal nii-öelda nii palju unistada, et 6 kuu pärast on mul äkki 6 beebi südame all kasvamas. Aga nagu näha, siis ma ei tea, millega me oleme siukse jama ära teeninud, aga ilmselgelt asjad ei läinud plaanipäraselt, eks ole. Nii et selle asemel on meil veel 1 kaotatud beebi ja minu suur südame soov enda sünnipäevaks siis uuesti rase olla ilmselgelt ei juhtu seda. Nii et ma nüüd olen nagu
ma ei tea, kurb, pettunud, lihtsalt maailm peale pahane. Et miks kõik nii ebaõiglane on? Sest et on, ma isegi ei hakka kuidagi midagi üritama siin nagu positiivseks muuta, sest et see on ebaõiglane. Ja ma ei tea, ma nagu ei julge enam isegi mitte midagi loota, sest noh, ma ei tea, okei, räägime juba ausalt, kui räägime ainu. Ma nagu nii väga loodan, et Bailey sünnipäevaks, siis kui Bailey saab kaks, et selleks hetkeks on mul uus beebi kõhus kasvamas. Sest et me nii väga tahtsime pisikese vahega lapsi. Luna oleks pidanud sündima, kui Bailey oli poolteist. Ja Bailey saab kohe kaks. Ja uuest beebist pole nagu haisu ka veel, ütleme siis nii. Seega, nende vanuse vahe tuleb ilmselt sinna 3 aasta paiku, mis on täpselt poole pikem vahe, kui me oleksime tahtnud. Poolteist aasta on täpselt liiga palju. Seega, kui nagu Bailey sünnipäevaks ka midagi ei juhtu. Ega siis midagi ei juhtu, siis ma olen lihtsalt veel natuke aega kurb. See on lihtsalt keeruline, et tahaks nagu loota ja tahaks nagu unistada. Aga siis samal ajal käivad need mõtted ka muud kui peas, et aveelmine kord läks halvasti. Kas meil üldse õnnestub? Kas on üldse mingi ilusat lõppu kuskilt oodata või see hakkabki nii olema? Ma lihtsalt ei julge nagu liiga õnnelik olla enam, ma julge väga palju loota, sest mul lihtsalt ei ole seda lootust enam. See lootus on minult ära võetud. Ma loodan, et te saate aru lihtsalt, et seda on vahest kohutavalt keeruline leida. Aga ma loodan, et ma leian seda. No nii, Bailey sõi just lõunasööki või õigemini sõi ta lõunasööki. Ja las ma saletan, miks see lõunasöök täna jutumärkides on. Ta sai lõunaseks näksiks siis neid vanillesaiakesi, et ta sõi 2 tükki. Aga ta sõi neid nii kaua, et selleks, kui ta lõpetas, oli kell juba 1:30. Ja lõunat saab ta samaliselt siis kella 2 paiku. Ja ma sõin tema ka täpselt samal ajal. Seega mul ei olnud kõht üldse tühi. Mis tähendas seda, et tõenäoliselt ei ole ka temal kõht üldse tühi. Ja ta oli mega siuke väsuga. Seega me otsustasime, et me ei tee täna nagu lõunusööki. Vaid et ta lihtsalt nagu sööb veel midagi kiiret, sest me teadsime, et ta ei söö palju. Sest et tal on veel saiakestest kõht täis ja ta on unine ka. Seega me tegime talle 2 grillvõikut. Ta sõi vahelt singi ära. Ja ma lõikasin talle 1 banaani, et ta sõi terve selle banaani ära. Ja siis oli seal, jäi siis laua taga magama. Nii et kohe, kui ta sõigi lõpetas, siis jäinu tõida mulle sille. Ta pani Bailey 2 pea mulle õlele ja ta oli kohe nokkis. Ta nagu jäi kohe magama. Ta pole ammu nii kiiresti magama jäänud, et ta lihtsalt paneb pea õlele ja kohe magab. Nagu see oli midagi uut. Ta jäi 14:35 magama ja ta tavaliselt lõpetab söömise kuskil 14:30 alles. Nagu lõunasöögi siis ja mingi 3 paiku tahab magama. Aga samas ta ärkab ja nüüd hommikuti ikkagi nii palju varem. Et see on väga hea ja loogiline, et ta tahab varem lõunaunne jääda. Ta ärkab hommikuti siuke 7:30 ja õhtuti jääb siuke kell 10:30, 11 magama. Nii et see on hea, et ta läheb lõunaunne varem. Aga meil hakkavad nüüd mähkud otsa saama, seega ma lähen siin autovitre, panen midagi selga ja lähen käin Prismas, et osta juurde mähkusid. Meil on tegelikult lapid ka suht otsas, meil on mingi 1 pakk alles, aga ma ei taha hetkel lappe osta, sest ma nägin Abbe Store, AB Store, ma ei tea, kuidas seda kutsuda. ABE Store. Ühesõnaga, Abbe Store, lepime kokku. Seal oli reklaam, et esmaspäeval, kui on esmaspäev, on neil kõik Pampersi tooted mingi -20% äkki, 15-25%. Ühesõnaga on Pampersi tooted soodukas. Ja kuna me kasutame Pampers Harmony Aqua lappe,
mida on väga üksikutes poodides üldse müügil ja mis maksavad 500 000, siis ma mõtlesin, et ma proovin, äkki need on ka esmaspäeval sooduk, aga sest sealt on siis igal odavam tellida, muidu maksab 3 pakki Prismas mingi 7,50 äkki, mis ei ole väga hull. Aga need on ainult Prismas sisuliselt. Vahest on Koopis ka, meil kodukoopis siin ei ole ja kuskil lähedal muudes poodides ka pole. Seega maksame neid suht ainult Prismast. Nii et, ja viimane kord neid ei olnud Prismas, kui ainu üldsegi käis. Nii et, ma isegi ei tea, kas neid on müügil on, aga plaan on siis neid osta esmaspäeval. Nii et ma lähen Prismasse ja lähme jahime mäkkusid. Ma leidsin oma roosa pusa üles. Või no, õigemini. See ei olnudki kunagi kadunud, aga me ostsime selle siis, õigemini Jannu ostis selle mulle, kui ma ootasin Luunat, käed on ootamalt seal kõhu peal. See oli äkki mingi suve algus või midagi ja ta ostis mulle selle pusa, sest mul ei ole üldse pusasid ja ma olin veel, nagu ma täiega tahtin seda, sest see on nii nunnu roosa, ma tean, et see on kordsus praegu. See on päris elus natuke roosam, kui te seda hetkel kaamerast näete. Kaamerast on nagu siuke virsiku veel rohkem, ma ütleks. See on tegelikult siuke roosa. Ja ma olin veel nagu siuke, ma olin nagu täiega pahane veel ainu peale, et ei, me ei osta seda, sest et see maksis mingi 90 eurot. Ja ma olin mingi, et ära nüüd tee nalja, et ma saan 90 eurost nagu mingi New Yorkerist või H&Mist mingi 3 pusa selle sama raha eest on ja aga siis ta oli mingi, et ei, me ostame selle sulle, et võtame lihtsalt üks number suurema suuruse, et kõht ära mahuks, et me võtsime üks suurus suurema, sellepärast on see veitsuke kottis ka, et see oli mõeldud selleks, et ma saan seda ka sügisel ja talvel edasi kanda, kui mul on suur kõht ja ma pole seda kandnud vist sellest ajast saati. Viimati ma pensingi seda vist siis, kui ma Luunaga rase olin. Lihtsalt väike ajalukku tagasi minek korra, aga nüüd pood. Prismas käidud, ma ostsin 2 pakki mäkkusid, ühe kakao. Need on nii head kakaod. Prismas maksab ka nagu kõik kuumad joogid maksavad äkki euro. Ülimaitsad. Ja siis tellisime mulle juba ammu aega tagasi Amazonist ühe uue telefoni katte. Me kasutame alati Rhino Shield katteid. Aga need, mida me tavaliselt kasutame, oli otsas. Ja meil on vaja, et oleks selle MagSafe katte, et me saaksime hoida seda autos, nagu ma praegu hoian. Ja mulle ei meeldinud, kuidas see ümbaristus, see oli veits juke nagu valesti paindunud. Ja see ei tulnud ka nagu karbi sees, see oli lihtsalt nagu lahtine katte, mis oli ka siuke väga kahtlane. Maksime sellest mingi 50 eurot, need on tegelikult hästi head katte, et mul on praegu ka üks ümber. Need on muidu ülihead, need kui telefon maha kukub, siis need hoiavad see suhtes nagu mega ilusti. Et need on väga head katted, aga see kuidagi, ma ei tea, kas teile kahjustada saanud või midagi, aga me saatsime tagasi. Ja tellisin endale siukse nagu rohelise, siukse, ma isegi ei tea, mis selle rohelise nimi on. Nagu siuke tume roheline, nagu siuke sügav roheline, ma isegi ei oska öelda. Ja me saatsime selle siis tagasi ja nüüd ma olen sellest ajast saati, otsin siis Eestist MagSafe katteid. Mis oleksid mingid värvilised, aga Eestis on sisuliselt igas poes. Ma olen käinud Klikis, Euronixis, Apple enda esindustes ja on ainult kas musta värvi, läbipaistvaid või tumesiniseid. Ja kuna tumesinist ja musta ma ei taha, siis ainult valend on läbipaistvad. Aga viimane kord meil oli lõunakas nii kiire, et ma lihtsalt ei jõudnud seda ära osta. Ja lõunakas maksid mingi 30-35 eurot äkki. Ikka ma üritan sahinat veitsa heiksemaks saada. Sand upi. Maksid ühesõnaga 30-35 eurot. Ja nüüd ma käisin Prismas. Ma kõndsin sellest telefoni vahest mööda. Ma olin nagu vaate hell. Ma lähen vaatan, et äkki siin on. Ja minu üllatuseks oli siin MagSafe katteid ja täpselt ainult iPhone
13, siis nagu seriale, siis 13, 13 Pro ja 13 Pro Max. Ainult nendele mudelitele oli MagSafe'i katteid. Ja et ma võtsin ühe, ma isegi ei hakka pikemalt mõtlema ja siin maksis 15 eurot, ehk poole odavam. Ja kuna ma eelmine kord sain halva kogemuse osaliseks Amazonis sellides, et oli mingi veider katte, mis nagu ei istun hästi ümber, siis ma proovisin seda poes kohe ümber, sest et ma ei olnud enam nõus sellega, et ma maksan raha ja see nagu tuleb, ei lähe ilusti ümber, nii et maksin selle. See on veits teistsugune kui mul praegu on, nagu see MagSafe osa on nii nagu paks ja suur, ma ei tea, kas te näete, kui nagu paks see magnet on, ma kohe panen selle endale ümber ja siis ma saan teile, et on vana kaant. Aga ta on siukse nagu kõva nii-öelda nagu selle tagaosaga, mis on hea. Ääred on tavaline siuke tugev kumm, aga nagu näha, siis need ääred on ka no, mingi lisa polsterdustega, seega see ei tohiks nagu väga... Ei tohiks väga halb olla, et tundub, et see võiks enam vähem okei katte olla. Nii et ma vahetan ja siis ma näitan oma vana katted. Vahetasin nüüd katted ära ja ma tegin pilti ka mõlemast kattest kõrvuti, sest muidu te lihtsalt ütlete, et see on samasugune, kui te seda vaatate, sest et kaugelt vaadates ja erinevalt vaadates näevad samasugused välja need magnetid. Aga siin on teile pilt, need magnetid on täiesti erinevad ja just katsetasin ka, mul praegu on nüüd see uus katte ja see hoiab palju lõdvemalt, nagu näe, see juba kukkus ära. Nagu kohe, kui ma sisuliselt vastu käin, siis see kukub. Aga selle vana kattega oli ikkagi nii, et kui sa tahtsid seda kätte saada, siis ei töötu nii, et sa lihtsalt nagu, noh, võtad telefonist kinni ja tõmbad ära nagu nii kergelt, vaid sa pidid ikka nagu ühe käega hoidma telefoni, teise käega hoidma seda nagu magnetit ja siis tõmbama, et nagu see hoiab nii palju kõvemini kinni. Aga samas see on juba nii läbi, nagu te näete, noh, see tegelikult käib sellises kahes osas peale. See on, nagu siin on tegelikult kaks osa. Ja see katte on mul kahe aasta aega olnud äkki või, ühesõnaga väga-väga vana. Ja ta muidu nagu hoiab hästi kõvasti kinni, aga kuna see on mul nüüd nagu aasta aega olnud juba, siis need roosa ajad on nagu ära väsinud. Ehk siis nagu te näete, see painduub väga palju, mis tähendab seda, et see ei hoidnud mu telefoni enam siin sees, sest need ääred tulid kogu aeg lahti, need ei olnud ilusti, ma pidin need kogu aeg nagu käima niimoodi tagasi lükkamas ja surumas, et see ikkagi nagu hoiaks kinni. Aga kuna see on tehti nii vana ja venib, siis see ei kaitsnud mu telefoni enam piisavalt hästi. Aga samas ma olen täiega seda magnetit igatsema, see on palju parem kui selle teise magnet. Ei ole midagi. Suundan nüüd koju ja me peaks veel natuke aega autos istuma. Ma arvan, et teie teised emmad mõistate mind, et laps praegu magab kodus, siis tahaks autos chillida, mitte midagi teha. Aga ma vist ikkagi lähen koju seriaali vaatama. Õnneks ei ole kodu väga kaugel, nii et ma prutan koju ja lähen chillin natuke aega niisama, kui nii peli veel magab. Olen tagasi kodus ja ma olen nii väsinud. Ma vasin öösel kaua, aga ma nii ikka väsin. Ma nii väsin, seega ma tulin praegu pikali. Ootasin veits YouTube ja ma raasalt jään magama. Ja mul vajusid silmad mitu korda kinni. Seega ma panin praegu kinni ära, sest et mul ei olnud mõtet vaadata. Ja pelin hetkel. 2 tundi magan, aga ta on magan täna mega halvasti. Ta ärkas siis ühe korda üles, kui ma poes käisin ja tõusis täitsa püsti ja ütles ja keeras tagasi magama. Ja nüüd mingi 10 minutit tagasi ta ka tõusis täitsa istukile, nutis korra ja keeras tagasi magama. Vähemalt ma loodan, et ta magab, sest ta on pea, ei ole enam näha, tal on peavood järjest kapi vastas, seega ma ei näe teda enam, ma näen ainult keha ja jalgu, aga kuna ta pole samas liigutanud, siis ma usun, et ta magab ja võibolla ma nüüd viin monitori ikkagi jainule ja magan kasvõi 15 minutit, kuni ta veel magab, sest ma olen nii väsinud ja äkki ma jaksan siis õhtul ka natuke paremini üleval olla. Mul on praegu konkreetselt nagu null energiat ja silmad lihtsalt vajuvad.
vajuvadki nii. Nii et näeme siis, kui Peil järkab. Oh, märkis üles, Peil järkis üles. Ma olen ikka väga väsinud ja ma olen nii külm. Täägi imelik on olla. Ei ole hullu. Peili magas ikkagi ilusti. Võtan sõnad tagasi. Ärkas 17.15. Nii et ta magas 2,5 tundi. Väga, väga pikalt isegi. Ja mind äratas ta siis kõrves, kui ta ärkas. Tuli voodi juurde. Ütles emme. Emme siin. Ja kallis. Kallis Peili. Ära puudu. Kell on nüüd saanud siuke 6. Ja meil on näksimisaeg. Näksimisaeg. Ärkab tavaliselt siuke 5 paiku. Ja kell 6 ta siis sööb mingit snäkki. Tavaliselt selleks on mingi puuvili. Tegelikult meil on ka hommikul tavaliselt snäkiks puuvili, aga täna on kuidagi teistmoodi läinud need asjad. Ma sõin just ära ühe hommikuse vannkoogi, mis oli järgi jäänud. Ja Peili sööb lõunaseid saiakesi. Nii et täna saab ta 2 puuvilja vähem, aga tükkisi küljest ei võta. Tavaliselt ta sööb kas mingit õuna, pirni, banaani, hästi jogurtid, mingit siukest asja sööb tavaliselt snäkkideks põhitoidukordade vahele siis. Külmkapp on tegelikult täis neid asju, aga need tuleb ka ära süüa. Ja kui ma oleksin siin üksi tema ees neid söönd, siis see ei oleks ka läbi läinud, nii et täna patustas natuke. See sööd veel sai ja... Ei taha või? Okei. Nii et sööb see hetkel ära. Ootan, kuni ta lõpetab. Ja siis vaatame, lähme mängime natuke. On kõike. Mul ei tundu, et sul kõik on. See võtad just veel ampsu. Täna teeme õhtusöökiks ilmselt borši. Rääkisime Jannuga. See on Peili lemmiksupp, borš. Kes on hea sai või? Hea sai. Ja väga super. Kui hea. Oh, silmad kinni kogu. Ja teine täis pesusi on vaja kuivama panna. Nii et teeme seda. Ma ei tea, kas teil on ka nii, aga pesud on nagu siuke never ending task, nagu sa muud kui pesad ja paned muud kui kuivama ja need ei lõppe kunagi otsa. Okei, tegelikult vahest lõppevad. Päriselt praegu näiteks on nii, et see oli nüüd meie viimane pesukorvi täis. Valge pesukorv on tühi, värvilise pesukorv sai nüüd enne hommikul tühjaks ja nüüd sai tumeda pesukorv tühjaks, aga kõik meie 3 pesukorvi on tühjad ja kõik voodipesud on pestud. Seega nüüd ei pea varvaga pesusid pesema. Yes! Saime just õhtusöögi söödud ja ma sain just sellest aru, et Peilil on juuksed nii pikad, et ma sain talle teha esimese päris hoopuse saba, nii et tal on kõik juuksed kinni ja ma olen absest pisar on väga silmas, ta on nii suur juba. Vaadake, seda on nõinud hobuse saba. See läks veits viltu, sest tegime seda köökilava taga, ta veits suus äärdas. Ilus oled, joo. Ema sille. Oota kohe, keeruta korraks. Tagant on ka kõik juuksed kinni, minu. Kustit otsid, jah? Mul ole. Ei ole kustit. Kus ta läks? Kõkku! Keda sa otsid? Kas lähme näitame issile? Kas sa tahtsid seda selga või? Näitad issile või? Lää või? Lää. Lää või? On ema issi. Ema ikka. Ema lahti. Ta palus, et ma paneksin tal minu pusa selga. Meil näita issile. No nii, kas saime käinud kätte või?
kerrutate mulle. Kerrutate. Oh, wow, nii ilus. Kas sul on emme pusa või? Emme pusa. Emme pusa, kas issile näitad ka või? No kerruta, kerruta. Emme kerruta. Emme kerrutab kohe ka. Pellikas kerrutab, jah. Vaata, kerruta teistpidi ka, muidu hakkab pearingi käima. Väga hästi teistpidi ka. Super. Emma. Emma. Emma kerrutab ka. Kell on nüüd nii palju, et me mängime nii-öelda viimaseid mänge veel. Ehk veel lihtsalt mängib mu pusaga hetkel sisuliselt. Talle pakub see nii palju rõõmu, nii et kes olen mina, et tema rõõmu ära võtta, kui selleks on minu pusa sees ringi jooksmine, eks ole? Ta tuli praegu enda tuppa. Vaata, et sai kukku. Hüppad ja hopp, hopp. Kulutab oma viimast energiat. Emma ei taha hüpata, kallis. Et me lähme umbes 10 minuti pärast multikaid vaatama. Me käiks väga kõvaele, kui siin ütle, muidu ta ikka kuuleb. Ja siis ongi, vaatame, võibolla oleme mingid raamatud, kui ta tahab. Siis ongi juba une aeg. Näita, kuidas sa magad. Puhka. Kuidas sa magad, näita. Tere hommikust! Hommik! Hommik! Kuidas magasid? Oi. Mähku sai vahetatud, tuidu võt sai selga. Ja nüüd on viimane Peppa. Viimane. Viimane Peppa, joo. No nii, Jainu pani just pelipoodisse. Ja mina olen teda mega pikalt magama pannud, aga me avastasime, et kui mina panen, siis ta läheb siuke 40 minutit kuni tundet magama jääda. Aga kui Jainu paneb, siis ta läheb siuke 20 minutit kuni 40 minutit maks. Eks siis ta jääb üldjuhul Jainuga 20 minutit magama. Mitte nagu Jainuga, aga kui Jainu paneb ta voodisse, mis sa suhtes nagu ei pikutada kõrvalega midagi. Me lihtsalt nagu kussutame, kaisutame, hea tööd, musi. Tõstame ta lihtsalt voodisse, et ta jääb nagu ise magama. Ma üks õhtu palusin Jainul panna, sest ma olin ise nii väsinud, pea täiega lõhkus. Ja siis Jainu pani, kuigi noh, ta alati nutab emme, et emme sülle, emme kaisu, aga ma üks õhtu nagu tõesti ei jaksanud, sest mu pea niimoodi lõhkus. Ma olin nagu, Jainu, sa pead ise magama panema nagu, et noh, mul on väga kahju peili, aga et emme pea nii volutab, on ju, et isi paneb täna magama. Ja ta jäi nii palju rutem. Ja siis me olime nagu, et okei, kas see on kokkusattumus või see nagu... Kui see ongi nii Jainu, ja siis me paar päeva hiljem proovisime uuesti nii, et Jainu paneb ja jälle läks kiiremini. Ja nüüd praegu on pannud Jainu mitu päeva ja ta on jäänud kiiremini. Üks õhtu ei jäänud, aga nagu suures plaanis jääb ta Jainu ka kiiremini, nii et praegu on Jainu pannud. Ja ma hetkel panin kreemi või noh, panin juba täpid ära ja nüüd kreemitan. Ja siis ilmselt tiksun niisama, koristan elutoa ära, sest see on paras jubedus. Ja üks hetk keeran tuitu, sest ma olen täna kuidagi ekstra väsinud. Ma siit ei tea, millest see on. Magasin täna öösel nagu päris hästi. Ja magasin lõulal pool tundi. Ja ma olen ikka täiega väsinud. Ma ei tea. Hästi kummaline. Hei, käes on järgmine päev ja kell on juba õhtus omadega. Aga ma ei saanud hommikul filmida, sest ma tegelesin hommikul ühe koostööga. Mis võttis mult terve hommiku ja terve lõuna. Ehk et terve hommiku tegime ettevalmistusi ja filmisime. Ja terve lõuna. Okei, mitte terve lõuna? Mingi tunnike ja poolteist tundi ma siis editisin seda videot. Nii et kuivad on ja. Nii et mul oli hommikul lihtsalt veidike kiire.
Ja ma nüüd ootan kinnitust, et see üles panna. Aga viimselt ei saa seda täna, ma arvan, et mulle vastatakse äkki homme. Nii et jah, see tundub, noh, kui see video üks Instagrami üles läheb, see on piknik koostöö, pikniku juustudega, mis on nii nemad. Siis kui te seda videot vaatate, see tundub nagu mingi palju aega sinna ikka läheb, on ju, mingi 20 sekundiline video. Aga see võtab nii palju aega, see ei ole üldse nii lihtne kui tundub. Nii et jah, esimese päeva poolest ma palju selle alla. Aga kuna me filmisime osasid asju ka õues, siis me käisime juba mängimas ka, et kui meil algus olid nagu asjad kaasas filmimiseks, siis Jaino tuli võttis pärast need asjad meilt ära. Nii et Peili sai õues ka tuuseldada ja kiikuda. Kiikumine on ikka ta lemmik. Kus sa said isi sokid? Ja me just proovisime Peiliga uusi limpamahlasid. Ma käisin hommikul poes, et osta asju. Ja ma nägin, et limpaal on uued mahlad. Ta muidu joob neid vesi plus mahl. Kõrre jooke, ta ei saa rohkem kui ühte päevas. Limit on üks päevas, mitte rohkem. Nii et ostsin siis, need on mingid uued shakeid, siuke shake. Üks oli siis jäätise maitsega, kui ma jäksi, siis teine oli äkki ploomi maitsega. Pole kindel. Aga maitsisime just mõlemad siis jäätise oma. Ja maitseb üsna hästi. Maitseb nagu jäätise kokteil, enam vähem. Aga minu jaoks on nõks liiga magus, kuigi ma armastan magusaid asju. Aga miski on see natuke liiga magus. Aga muidu maitse üli hea. Ja teine on siis ploomiga. Ja seda maitseme siis homme. Sa jood kahe. Ta jõi just kahest. Kahest sellest, nagu maala toob siis korraga. Üks on minu oma, mis on tühi, aga ei, no muidugi, võib ju proovida. Ja nüüd me ilmselt lähme, koristame veits elu tubapeeliga, sest et emme eile ei koristanud, sest emme ei eile taraka ei sõhtul magama, sest emme oli nii väsinud. Lähme kopestame veits seda. Ja tegelikult on üldse vaja nii palju koristada. Nagu kogu aeg igapäevaselt koristada on vaja nii palju. Üks hetk. No nii, ma leidsin uue nurga, kus rääkida. Asjanaga jäin pooleli siis koristamise asja juures. Emma voota. Emma vootab, väga ilus limpamahl on siin, on ju? Ja teine on ka. Et koristamine võtab pista. Nagu nii suure aja päevast, õhtust, mis iganes. Pista. Limpa sai pihta. Oi, vaene limpa. Et nagu ma tahaks vlogida teile nagu mitte ühte ja sama asja kogu aeg, aga seda on nii raske teha, kui meie elu igapäevaselt ongi nagu üks ja sama asi nagu muudkui nagu uuesti ja uuesti ja uuesti, et nagu igapäev me ärkame üles, me sööme, me mängime, me koristame, me lähme õue, me sööme, ta magab, me mängime, lähme õue, käime poes, et see on nagu siuke üks ja sama rutiin nagu kogu aeg. Ja mul on YouTube osas nagu täiega siuke blog ees vahepeal, et mida ma siis vlogin või mida ma siis näitan, sest me teeme kogu aeg samu asju. Nagu repeati peal lihtsalt. See on see elu, kui sul on väike laps kodus. See on nagu üks ja sama asi iga päev. Kui me just ei käi kuskil. Aga ma ei tea, kas te mõistate mu muret. Mul lihtsalt on täiega blokke selle osas, et mida siis näidata, mida siis filmida, mida siis vlogida, kui päriselt mitte midagi uut ei toimu. Nagu... Okei, aga ma nüüd üritan siiski mõelda, mida ma siis edaspidi vlogin, sest et täiega keeruline on nagu päriselt on täiega keeruline, sest ma ise nagu tunnen, et nagu mingit vaheldust on ka vaja vahepeal. Et kaua nagu kõik jaksavad seda ühte ja sama asja vaadata. Aga nüüd koristama. Vaatasin kelle ja käes on hoopis snäki aeg. Mega ilus väikse loojangul hetkel. Nii et ma pean ta tooli puhtaks tegema, sest ta sõi lõunaks bolognesed. Ja no on näha. Nii et pean selle puhtaks tegema. No nii, Peili
snäkkiks on viinamarjad ja maasikad. Taasin sööb neid ja väike reality check ka. Meie köök on kaos. Siin on meie lõunasöök ja siin on totaalne kaos. Aga nagu öeldud, ma jäin eile magama. Nii et meie kodus on ka vahest kaos. Ei ole siin kogu aeg kõik puhas midagi. Nii et kuni tema läksi, teda vist nopilt ei ole näha. Peanup paistav. Siis ma koristan nii kaua, sest teile õhtu ma seda ei teinud. Ja täpselt sellel põhjusel on siin ka totaalne kaos. See on täpselt see, et kui sa jätad ühe korda nagu nõudeka täis laadimata ühel päeval, siis järgmine päev on lihtsalt kaos ja terve päev see masin pesab. Nii et ja kui ma eile diivanil üles värkasin, siis mustad nõud ei olnud minu prioriteet. Ma läksin otsejana soodisse, nii et nüüd ma pean tegelema tagajärgedega. Eili tahtis teha, nii et teeme päiksejänkule. Tšau! Tšau, päiksejänku, tšau! Eili lõpetas söömise, jätis mul mõmmi maha. Aga söögilaud sai puhtaks. Siit sai üks suur prügikott välja viidud. Sealt sai asjadega tegeletud, see fokuseeris mind. Need asjad lähevad keldrisse. See sohvitoit ja külmakast. Seal asjad hetkel kuivavad. Need lähevad õhtul pessu, seal on peili jääk. Aga suures plaanis on meil korras. Tere, kallis! Tere, kallis! Ja nõudekas pesab. No nii, kell on 12 öösel. On aeg minna magama. Ma just pühkisin puhtaks oma tätoveeringud leige veega. Ja on aeg panna neile kreemi. Peli tutub juba paar tunnikest. Jäis juba pool 11 magama. Ja nüüd on aeg ka mul minna. Hammaste pesu oli täna suht suur kaos. Ta lihtsalt nagu keeldus suud lahti tegemast, aga ta vist hammustus õhtusöögi ajal keelde. Ma kahtlustan, et see on sellepärast, sest ta keset õhtusööki nagu sõi. Ja järsku hakkas nagu nutma täiega ja ütles, et ai suus, ütles, et hammas on ai. Aga samas ta võib hambal mõelda ka lihtsalt suud. Ma ei ole nagu päris kindel. Sest vaevalt, et ta hambale haiget sai, kui ta hammustas. Ja ma alguses mõtlesin, et äkki toit on kuum ja sellepärast on valus. Aga ma katsusin kõik toitu üle. Toit ei olnud kuum. Siis saanud nagu sellest ka olla. Seega ma kahtlustan, et ta kas lihtsalt nagu hammustas tõesti nii valesti, et ta sai hambale haiget. Või see oli ikkagi see, et ta hammustas keelde. Ja äkki sellepärast ta kartis täna nagu ekstra hambaid pesta, et äkki ta saab nagu uuesti haiget. Aga üleüldse tal on hammaste pesamisega siuke nagu keeruline suhe, ütleme nii. Et heal päeval ta lasab mul ilusti hambaid pesta. Ja halval päeval see on siuke mega suur võitlus, et seda hambaharja üldse suhu saada. Rääkimata siis mingisugusest harjamisest. Ma küll alati lasen nagu temal ka pärast hambaid pesta ja vahestasin temal isegi nii-öelda esimesena pesta. Aga lastel peab ikkagi hambaid üle pesama ja ta ei ole fänn. Nii et see on meil iga õhtune siuke suur kaklus. Ja iga õhtune me ei pesada praegu hommikul hambaid. Ma lihtsalt ei näe mõtet teda hetkel topelt traumeerida. Kindlasti me hakkame hommikul pesama, aga siis kui ta õhtuste pesamistega natuke rohkem sina peale saab. Aga ma sain kreemitatud. Nii et panen meil selle öölambi nüüd vist kinni. Panen monitori laadima, telefoni laadima, kella laadima. Ja keeran magama täna isegi üsna okeil ajal, sest vist juba mainisin ka, et kell on 12, nii et olen juba voodis varem kui tavaliselt, nii et
ja tuiduaeg. Aitäh, et vaatasid. Vajuta seda punast nuppu ja näeme varsti. Tšau!